kätte saama teha. Ja. Ja siis siin, no siin kohas võiks ka veel no, teine pilt veel, no, tähendab, mis iseloomustab absoluutselt seda tänapäeva. See on teie kätetöö? Jah, ma olen, minu siis kunstniku nimi on Kalev Kodumaa ja noh, ma olen skulptor, jah. Siis ma olen, no põhimõtteliselt, milles on üks asi, vaadake, mind on kasvatatud Elvas, jah. See Elva on tegelikult Eesti NSV ja Eesti pealinn. Ja kui ma nüüd teil külas siin olen, siis mina ei ole külast, vaid mina olen pealinnas. Küsimus on lihtsalt teie mõtlemisest, no vabandust, mõtlemisest ja no, selles mõttes ma lihtsalt selgitan väga lihtsalt selle valemi, mille, et kogu Elva, kogu Eesti NSV maapiirkond siis elas patsiooniperioodil tegelikult Moosese kümne käsu järgi omavahelistes soetes, kuigi oli Tartus, Tallinnas oli olemas KGB ja kommunistlik diktatuur, siis vaatamata sellele omavahelistes soetes elasid. No minge oma ema juurde ja küsige, no kui suure häbiga ja kui suure hirmuga sidusid nad oma lastele kaelaretti ehk seda punast pioneeri kaela ainult sellega, sellepärast, et mitte sattuda kommunistliku diktatuuri perioodil miilitsate KGB huviorbiiti. Ja no sellega on nagu kõik öeldud. Ma lihtsalt selgitan teile, et omavahelistes suhetes elati Moosese kümne käsu järgi. Ma väidan seda ja jäängi väitma, sest Mooses oli üks profet, no jah, nüüd ma ei hakka teile edasi rääkima, mitte igatahes Lenin. Ja, selge, aitäh. Ja ei, ma... Me peame ka teistele sõna andma, läheme siit samas järjekorras edasi. Pärnuma mees Aare Kambla.